Ipeuduek lam ragah. Nyan BH pih lagèe nyan. Nyang ba aneuk muda nyan hana cocok. Nyan robah, robah. Aneuk muda teungoh ibeuet ragah meutuwah nyan ikeureuléng lé keunan lam ragah, ikeureuléng. Ikeureuléng lé keunan. Singoh meurumpok ngon linto barô. Ahem, ahem, ahem. Limbot 40. Keu cukôp reuloh. Nyan robah, robah. Nan deungoe. Nyan kon budaya geutanyoe. Alah, hai Teungku, i kamoe payah kambuah hanjeuet lé meurobah, ata nyan Teungku. Memang jameun keu jameun sikat lagèe nyan. Meunyoe hanjeuet neurobah, bèk culok lam ragah. Jok bak aneuk muda mantong, ijok-jok ngeut lam moto, tok keudeh jok u dara barô. Wah, that glah tu. Beuna malèe, malèe nyan tanda iman. Aneuk nyan lom. Lé geutanyoe bina akhlak lam rumoh tangga, éh ngon lakoe beuwangi-wangi, nyoe nyang ka hék bacut nyoe lam gampông. Lam gampông hana atra nyan. Ai, teujadi perceraian di Mahkamah Syariah thon 2019 baroesa, khususnya Aceh Utara, terbanyak masalah bau badan suami isteri. Nyang pati tanyoe. Nyoe beuteuga-teuga. Tanyoe ureueng gampông nyoe kureueng meupeureumeun atra nyoe. Barô lheueh seumula mantong meubèe linyang pam laju lôn tika éh. Nyan baca tu. Boh minyeuk wangi éh ngon lakoe nyan adab, nyan sunnah. Iban cara tabina akhlak lam masyarakat meunyoe lam rumoh tangga gohlom mampu. Makanya éh ngon lakoe beuwangi-wangi, nan deungoe mi. Nyoe bèk neudeungoe mantong neupeubuet. Hai, éh ngon lakoe beuwangi wa. Bèk bèe lutông rab idéh lakoe. I kamoe ureueng agam kon han meupeugah. Watèe tapeugah beungèh neunteuk, apalagi droen kaka dewasa nyan. Kadang-kadang geupeuingat lakoe, "Hai mai, bèk lagèe nyoe masam, sabab ka peuet boh sinyak ka masam. Barangkalah lam geutiek masam nyoe talok nyan, ka paké lom." Maka nyoe bèk payah peugah, "Woe hinoe boh minyeuk wangi, nan deungoe. Nan deungoe. Nan deungoe." Hana si, "Nan deungoe." Peue seuôt kah? "Nan deungoe." Gata beu, nyoe tan hana boh minyeuk wangi sidroe. Alah Teungku, man lôn ka tuha, dak ka tuha pih boh minyeuk wangi. Bèk asai ka tuha ka bèe balsem, gata luwat takalon. Kon hanjeuet boh balsem. Lheueh seumayang suboh neulabô meudua boh pluek hana masalah. Tapi éh ngon lakoe boh minyeuk wa. Nan deungoe, nyoe bina akhlak nyang ubit-ubit ilèe. Adab ngon suami ilèe. Beuwangi. Alah Teungku, ét malam nyoe gohlom na, ét malam nyoe lôn peumeu'ah jeuet pinjam atau cuco lé siat. Tapi singoh jak u keudè krueng jak bloe laén, kan deungoe? Nyan dah canu. Ha, lam keuluwarga ilèe. Aneuk nyan lom itamong lam bab adab, lam bab akhlak, sikat igoe. Nyoe pitan lé geutanyoe lewat nyoe. Gata beu-o tu sikat igoe. Nan sikat igoe lewat nyoe. Oh. I Nabi sabe geupeuingat, "Laula an asyukka ala ummati la amartuhum bisiwaki inda kulli shalah." Andai kata kon meurasa brat umat lôn, lam tiep-tiep watèe ipeudong seumayang lôn yue sikat igoe, cukup rayeuk pahala. Artinya putra, beuna kayèe sugoe sikrek lam kéh. Sigohlom takbiratul ihram, sigoe uneun, sigoe wie, ka meumada. Alah Teungku hana kayèe sugoe, hana kayèe sugoe manyam u, nan turi manyam u. Ah, manyam u aju. Nyang iduek boh lipieng. Koh boh lipieng péh-péh ujong culok lam kéh. Sigohlom takbiratul ihram, sigoe uneun, sigoe wie. Teungku, pajan tateumeung jeugot manyam u, tapéh u nan turi. Tapéh u nan turi, bibi lagèe tapeugah bang bateueng. Hai, tapéh u nan turi. Oh, bèk salah neucok, bèk neucok blah rot kreueh, nyan teusui goe nu. Ah, blah rot leumbut, neurawot beugöt kana, culok lam kéh. Sigohlom takbiratul ihram, sigoe uneun, sigoe wie ka meumada. Hana tapéh u Teungku, lagèe geupeugah di gurèe lam kitab laju. Ah, ngon ujong bajèe laju. Tapi bèk jangak teugoe kan jai teupaléng keue keudeh. Ya. Meunan cit ureueng inong ngon ija teulikom laju. Sigoe uneun, sigoe wie. Saleuem seumayang ya woe ju, wéh teulikom kana bungong barô. Bèk dong lé hinan kan jai tu. Man ngon aneuk jaroe Teungku hana sunat, lagèe geupeugah lam kitab, hana sunat. Walaupun aneuk jaroe geutanyoe leubeh reukiah daripada keureutah cane. Hai peue han reukiah man, siuroe lapan goe tamacangkui. Tapi hana sunat ngon aneuk jaroe. Bèk teuh ngon aneuk jaroe. Sigoe uneun, sigoe wie cium lom. Hana sunat nyan. Nyang bèk ngon anggota badan. Leubeh-leubeh lom keu geutanyoe ureueng inong. Bak watèe taéh ngon lakoe ami, nyan sikat igoe ilèe. Bèk sampai lé Abu Sinyak siat, payah geutanyong hai mai, ka tatô geuntot lom nyoe. Padahai bèk dapah geuh bèk geuntot. Nan deungoe. Nyoe meunyoe hana deungoe, hana peugah lé. Makanya woe abéh dakwah eunteuk, cok odol sikat igoe ilèe. Lheueh sikat igoe boh minyeuk wangi, barô abang nyan meunan. Nan deungoe? Oh, beumasra geutanyoe ngon lakoe teuh. Alah malèe aku teungku, ngon lakoe gob tamalèe keuh. Lakoe droe peurusan. Nyan itamong lam bab akhlak mi meutuwah abu nyang berbahagia. Maka bacut-bacut tabina mulai akhlak ilèe lam rumoh, meunyoe lam rumoh tangga ka gèt akhlak, insya Allah masyarakat paya kambuek ka gèt akhlak. Meunyoe masyarakat paya kambuek ka gèt akhlak, insya Allah lam saboh pemukiman, hingga kecamatan, hingga wujudlah masyarakat Aceh yang memiliki akhlak yang mulia. Nyoe nyang tautama mi meutuwah abu nyang berbahagia. Oleh karenanya, ka taikot akhlak Nabi, ikot sunnah. Sunnah Nabi pih bèk takeubah. Mulai nyang ubit-ubit ilèe. Lé geutanyoe ka seuréng lawét nyoe hana lé, hana lé peubuet. Alah meunyan, ingat, peuéléh sunnah murtad, hana neupeubuet ka geutan keudéh. Oh watèe pajoh makanan tamulai baca doa, nyoe rata-rata hana lé. Bak aneuk miet sagai tayue neuk, nyan ka kapajoh makanan ka lheueh kabaca doa, imai phon kon tan jeuet. Makanya meunyoe gohlom jeuet doa-doa, tanyong bak aneuk. Maka jih jok aneuk bak beuet, bak TPA, bak TPQ, aneuk nyoe bak teumpat beuet. Soe teupeue kadang-kadang lé geutanyoe han jeuet teudoa, kan? Jeuet tayue kheun bak jih eunteuk. Hai nyak, doa makan pakriban neuk ci kheun. Meunoe mak doa makan. Ci kheun sigoe. Jeuet doa makan ikah. Tiban doa makan. Kujak Allahumma laka sumtu ikah. Doa makan ci kheun sigoe. Doa makan. Allahumma barik la fima razaqta wa qina azaban. Ci ulang. Ka tuwoe, eh? Ka tuwoe. Kon han jeuet tuwoe. Droeneuh ka tuha cit keu sigoe. Bèk peugah keu aneuk miet ka tuwoe. Makanya aneuk miet nyoe yue jak beuet. Kira-kira hana tatu'oh lé kan? Pura-pura tayue kheun bak jih. Neuk, ci kheun doa makan. Engkai kheun, "Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar." Sigoe teuk. Mak hana gèt teuh deungoe, padahai mai gohlom gèt jeuet. Ha, iulang lom, "Allahumma barik lana." Satu kali lagi, ya, padahai mai gohlom jeuet cit. Makanya meunyoe aneuk na tajak jok jak beuet, masya Allah, ata tuwoe-tuwoe jeuet taulang. Makanya, mi, mulai nyang ubit-ubit. Watèe taseumajoh baca doa, watèe tamong lam WC ngon aki wie, nyan geutanyoe hana lé. Kadang hana meuteumé, meusigoe meugrob meunan laju. Nyan hana lé sunnah. Tamong ngon aki wie baca doa, teubiet ngon aki uneun baca doa. Hal nyan watèe taéh tabaca doa. Tiban doa éh neuk meutuwah, neuk doa éh pakriban? Allahumma bismika, Allahumma ahya wa amut, wa ilaikal masir. Doa éh ngon Abu Sinyak pakriban? Ci kheun sigoe. Nyoe soe nyang jeuet meurumpok seudeukah. Ya, ya, waktu ribèe. Soe jeuet, ma aneuk miet nyan.